Importante jud guys sa ato ang mga kababayan nga naatay kwarta. Kay bisag unsa pa nakabuutan ng ato ang bana mo abot ang panahon nga kapuyon na siya mangitag kwarta manarbaho buy-buyon gihapon ta ana. Ha, ilabi nag naarata sa balay nagatiman sa ato ang mga anak. Mura gibuhat nato nagatiman sa ato ang pamilya. Wala man na sila kabalugon sa kakapoy ang ato ang gibuhat dinhi sa ato ang panimalay kay naman at sila pirmi sa trabaho. Mo importante jud mangita tag sideline nga pangwartaan kay aron dili ta murag tai nga tamak-tamakan lang ana nila sus labi na makaugangan kag di mao ha makaugangan kag dili ingon nato istorya pa imo nga di makaon sa iro ha i-underestimate ka ubos kay lang pananaw sa imuha kay nara magagbalay gapaabot sa imong bana wala man kay sariling pangita nga kwarta gusto gud ta mangitag kwarta gud gusto gud ta manarbaho pero masangit man ta aning mga anak nato nga kinsa may moatiman kinsa may mag kuan ani nga ato ang mga anak nga daog-daogon manggani ta nga inahan unsa na lang kana ato ang mga anak ra na nato muna masangit ta ana mo nang ubang kababayan mo abroad na lang na sila abroad na sila maningkamot biyaan isakripisyo mga anak biyaan kaysa sigig paminaw aning buy-buy masakit nga pulong gikan sa ilahang bana nga ingnon naggasalig na sa bana wa kabalugon sa sakripisyo gibuhat aning mga asawa nga nara sa panimalay importante mangita jud tag sideline mangita jud tag pangwartaan nato kay para dili ta murag burikat ulion ra ta sa tumbara yuton manang usap po na sa hinungdan makabit niya to ang mga bana ay kita mga asawa antay panahon sige na tag-atiman sa to ang mga anak utay atiman sa tong kaugalingon sao na to pag-atiman sa to ang kaugalingon ang gihatag nga kwarta sa tuwa igo ra man ning taon pagkaon ha nga kung gusto ka magwapa na yung mga asawa tagay sobra-sobra nga kwarta makapalit po din taon tag pang skincare ng dagway na tong subidaon nun wag gikumot og pulo kayawa unsa to tagwapa ana natagaan raman tag kininto sa isa ka bulan so to budget anang kininto sa taon Diyos ko Lord mas daghan pang tus ipagawas sa tong bana kaysa ing kwarta budgeton ta mas lala jud mo na nga kita makakita gayta mga babae nga housewife nara sa panimalay kita mga silingan kita mga kadugo or mga kaila di na nato samutan pa og kuan samutan og istorya masakit nga pulong kay wa ta kabalo nga gistoryahan na din ang masakit nga pulong sa ugangan sa iyang bana dugangan pa jud nato mga silingan ato pa jud nang dibakon dauton chismisan nga unsa naman bayhanan lusyag naman kaay mo na manananggal mo na magwakwa kabalo nga puno na kaay na stress na kaayo depress na kay siyang kinabuhi nya samutan pa jud nato mga silingan wala sus Ginoo ko puro libak rin na balaan kasagaran mga babae mga asawa maghikog na sa depress ilang kinabuhi kay grabe nagyaw-yaw grabe nagistorya nga masakit gikan sa ilang bana dugangan sa ugangan pa dyan sa silingan dugangan pa dyan sa mga kadugo sa mga kaila ay Ginoo wala tayo kuan ba di lang tata mag-apil sa mga kuan di ta mag-judge natay makita nga asawa nga naragbalay kuan na lang na imuha ba kung maayo mong kahintang imuha mo pud na ay na pag istorya kay aron dili magsakit mas lala mas sakit nga hunahuna-on nga istoryahan kag masakit nga pulong sa mga tao nga walay ambag sa imong kinabuhi mas okay pa ning istoryahan tag sakit nga istorya sa tuwang bana kay kana gipakaon man ta ha kay sa istoryahan tag masakit nga pulong ani mga kaila nato kadugo silingan mga unsa diha mo na mas lala mind your own business kung maayo kag kahimtang pasalamat di kay sus Ginoo ko kung gusto ka na ikaw galingon ng kwarta day daghan jud ay kapangitaan ug paagi day pag reseller day na ako mga baligya nga